No, ffordd y byw. Mae'n datganiad y lle. So mae'r cyfarfod yma yn cael ei wedd o trechi gyda'r gair ar-lein yn ddyrach ymlaen. Sa'n ydych yn hapus gyda hyn, gadewch gorau pnawn. Diolch yn fawr. Iawn, diolch yn fawr chi. Fysa chi gei gyd yma. Ei gyflwyno Delys i chi, mae hi yma yn ystod bwyta, mae'n yma Jiw. Fysa Delys? Diolch yn fawr chi. Gobeithio, i ti'n hapus yma, de? Gobeithio wir. Da iawn yn ti. Oce, ymddeiriadau. Louise Hughes a Naomi Lewis. Oce, diolch yn fawr, yn arall. Os gael ei gyfarfod am 10 o'clock, sgwrs yn am, yn ei gyfarfod yn Gaernarfon am 2. Oce, diolch yn fawr. Gobeithio bydd yn gael yn Iawn, diolch. Falle diolch rywun. Cofnodion, mae gyrru bod yn gywir. Rwy'n yn eilio. Iawn, diolch yn fawr. Da'n codi gyda chi, os nôl. Dwi'n codi rwy'n diweddariad ar ei sôn 6. Cais tîl gan llech y cwm Dyffryn. Jyst i gadarnhau bod adroddiad digredig wedi cael ei gwblhau gyda'r ymgymhelliad i gael ei tai. Felly fydd yr penderfyniad yn cael ei rhyddhau mewn ffordd cysylltiad 46 wedi. Iawn, diolch yn fawr. Ein gawn ni gymryd o'n gyd yn cytuno fo'n gywir, ia? Diolch yn fawr chi. Cyfarwyddyd erthygl 4. Gan yn 1:7. Ia, iawn chi. Mae'r adroddiad sy'n gwneud chi heddiw yn ystyried cadarnhau cyfarwyddyd erthygl 4. Mae'n gyfle i aelodau ystyried y sylwadau dderbynwyd yn ystod y cyfnod ymgynghori a'r cyhoedd ac ystyried ymateb yr awdurdod cyn gwneud y penderfyniad terfynol ynglŷn â cadarnhau cyfarwyddyd erthygl 4 neu beidio. Gan fod penderfyniad heddiw yn benderfyniad ffurfiol, dwi'n tywys drwy'r adroddiad a'r broses mewn dipyn o fanylder. Fel hwyr yr aelodau, cafodd 3 dosbarthynydd cynllunio newydd eu cyflwyno yn ôl yn Hydref 2022, sef dosbarth Ec 3 Tyaned Prif Gartref, dosbarth Ec 5 Ail Gartref ac Ec 6 Lletyb Tymor Byr ar Osod. Ar hyn o bryd, gellir newid rhwng y 3 dosbarthynydd hyn heb fod angen caniatâd cynllunio, gan ei fod yn ddatblygiad a ganiateir. Fodd bynnag, gellir tynnu'r hawl datblygu a ganiateir drwy gyfarwyddyd erthygl 4 ar sail amgylchiadau eithriadol. Byddai dileu'r hawliau datblygu yn ei gwneud yn angenrheidiol i gyflwyno cais cynllunio ar gyfer newid defnydd materol rhwng y 3 dosbarthynydd newydd. Mae gan y broses o gyflwyno erthygl 4 cam allweddol, a fel gwyr yr aelodau y cam cyntaf o gwneud y penderfyniad i gyflwyno'r hysbysiad cyfarwyddyd erthygl 4. Mi wnaeth swyddogion baratoi adroddiad cyfiawnhau oedd yn amlinellu'r amgylchiadau eithriadol ar gyfer cyflwyno'r cyfarwyddyd erthygl 4 yn o fewn y parc Eryri. Cynhalwyd asesiad trylwyr o'r opsiynau posib a dod i gasglu terfynol ynghylch yr angen i gyflwyno cyfarwyddyd erthygl 4 ar ardal lle dylid ei gweithredu. Ystyrwyd papur cyfiawnhau ym mwyllgor cynllunio ar awdurdod ar y 6 o Fawrth 2024. Wedyn penderfynodd yr aelodau ymgysylltu ar y cynnig i gyflwyno'r erthygl 4 ar gyfer ardal y parc. Y gofyniad statudol oedd cynnal cyfnod ymgysylltu o 21 diwrnod, ac mwyn sicrhau y cyfle i rhai ar y ffyrdd arnynt ymateb i'r hysbysiad ac i hwyluso'r broses o gyflwyno sylwadau, nalwyd cyfnod ymgysylltu o 6 wythnos rhwng Ebrill 2020 ac Mai 2024. Gan fod y cynnig yn effeithio ar bob eiddo preswyl ar draws ardal y parc, roedd yn bwysig codi ymwybyddiaeth a cyhoeddusrwydd priodol. Datblygwyd tudalen web bwrpasol, defnyddiwyd cyfryngau cymdeithasol ar y awdurdod hefyd fel dull o godi ymwybyddiaeth. Rhoddwyd cyhoeddusrwydd pellach i'r hysbysiad drwy hysbyseb mewn papurau newydd lleol, a penderfynwyd gosod hysbysiad yn mhob un pentref sydd cael ei adnabod o fewn y cynllun datblygu lleol.
Hefyd oherwydd natur y cynnig, roedd yr awdurdod am godi ymwybyddiaeth helaeth ymhlith trigolion lleol o fewn y parc, ac felly am wneud pob ymdrech i hysbysebu'r holl eiddo preswyl yn ardal y parc, ac anfonwyd sydyr i bob eiddo o fewn y parc. Hefyd am ei drefnu fforwm cymunedau gyda chynrychiolwyr o bynhyrau cymuned a dref y parc yn ystod Gwanwyn 2024. Er mwyn hwyluso'r broses o gyflwyno sylwadau, datblygwyd holiadur ar-lein a'i hyrwyddo ar wefan yr awdurdod. Y cam nesaf felly oedd ystyried yr holl sylwadau dderbyniol. Paratowyd adroddiad ymgynghori sydd wedi cael ei gynnwys fel atodiad i'r adroddiad yma, a derbynwyd cyfanswm o 357 o ymatebion yn ystod y cyfnod ymgysylltu, gyda sawl mater yn mynd i fanylder a codi sawl pwynt i'w ystyried, fel y gwelwch o'r sylwadau yn y pecyn dogfennau cefndir. Oherwydd natur y sylwadau yn ystod ac ystod o materion y godwyd, mae'r ymatebion wedi cael eu categoreiddio fesul thema a codwyd cyfanswm o 28 o themau. Ar gyfer pob thema, mae'r awdurdod wedi cofnodi nifer o sylwadau dderbynwyd ar bob thema unigol, gan gynnwys prynodeb o'r sylwadau a dderbynwyd ynghyd ag ymateb yr awdurdod. Fel y gwelwch, mae ystod ymatebion wedi dod i law. Mae rhai o'r pryderon y godwyd yn cynnwys effaith negyddol ar brisio tai, farchnadau, cyllid personol, twristiaeth ar economi yn ogystal ac ymlygu'r angen i ystyried gweithredu mesurau eraill. Mae'r adroddiad ymgynghori yn ymateb yn fanwl i'r pryderon hyn a pryderon eraill. O ran yr effaith posib ar brisio tai ac ar geilad morgeisi, mae'r awdurdod wedi mynd ati gysylltu â 7 awdurdod cynllunio lleol eraill sydd yma cynnwysiad tebyg ac sy'n cyfyngu ar anheddau sydd â prif amod preswylio. Ni welwyd unrhyw effaith sylweddol ar brisio tai mewn ardaloedd eraill yn y Deyrnas Unedig, ac ymddengys i bod yn anodd iawn rhagweld effaith yn gywir. Nid yw yr un o'r awdurdodau gysylltwyd â hwy wedi sylwi na nodi effeithiau ar geiled morgeisi o ganlyniad i amod prif preswylfa. Mae sylwadau eraill sy'n gyffredinol yn gefnogol i'r cynnig ac yn ystyried bod angen rheoli niferoedd tai haf ac yn cydnabod yr angen i sicrhau cymunedau cynaladwy a hyfyw a cynnal a gwarchod yr iaith Gymraeg. Yn dilyn y cyfnod ymgysylltu cyhoeddus ac o ystyried yr holl sylwadau a dderbynwyd a'r gwaith ymchwil pellach, ni ddarparwyd unrhyw wybodaeth ychwanegol a fyddai'n cyfiawnhau peidio a chadarnhau cyfarwyddyd 14 ar gyfer ardal Parc Cenedlaethol Eryri. Bydd angen i'r awdurdod felly ystyried y sylwadau dderbynwyd yn ystod y cyfnod ymgysylltu cyn gwneud penderfyniad terfynol a gadarnhau cyfarwyddyd 14 a'i peidio. Os gaiff y cyfarwyddiad i gadarnhau gan y Pwyllgor, bydd y cyfarwyddyd 14 yn dod i rym ar y cyntaf o Fehefin. Yn dilyn y cyfnod ymgysylltu, mae'r asesiad integredig ar effaith a gydraddoldeb a'r asesiad ar yr iaith Gymraeg wedi cael ei diwygio a'i hail gyflwyno i'r awdurdod yn rhan o'r pecyn yma i gynorthwyo penderfyniad terfynol. Mae'r asesiad integredig ar effaith ar gydraddoldeb yn amlygu mai prif nod cyflwyno cyfarwyddyd 14 bydd ceisio gwyrdroi'r anghyfartaledd cymdeithasol sy'n bodoli yn rhai o gymunedau Eryri. Daw'r asesiad i'r casgliad, y gallai rhai aelodau'r gymuned fod o dan anfantais oherwydd y cynnig hwn. Yn gyffredinol, bydd sefydlogi neu ostwng brisio tai o fydd i'r rhai mwyaf difreintiedig yn economaidd yn Eryri. Ac felly bydd y cyfarwyddyd 14 yn mynd i'r afael yn uniongyrchol ar anghyfartaledd cyffredinol sy'n bodoli ar hyn o bryd yn chymunedau Eryri. Daw'r asesiad ar effaith ar yr iaith Gymraeg i'r casgliad y dylai gyflwyno'r cyfarwyddyd 14 wneud cymunedau lleol Eryri yn fwy gwylltyn a chynaladwy. Bydd hyn yn ei dro yn gymorth i warchod yr iaith Gymraeg o fewn Eryri i wneud rhinweddau arbennig. Felly, fel gallwch gweld yr adroddiad, mae'n gyfres o atodiadau wedi cynnwys, sef yr adroddiad ymgynghori, asesiad effaith integredig, asesiad effaith ar yr iaith Gymraeg. Ni hefyd wedi cynnwys y cyfarwyddyd erthygl 4 ei hun a copio'r hysbysiad o gadarnhau'r cyfarwyddyd erthygl 4. Hefyd mae sylwadau dderbynwyd wedi cael eu cynnwys fel dogfen gefndir i chi. Felly, yr argymhelliad ydy, mae 3 argymhelliad wedi cynnwys efo'r adroddiad. Yr argymhelliad yw
Ar ôl ystyried y sylwadau a dderbynwyd yn ystod y cyfnod ymgysylltu â'r cyhoedd, cadarnhau'r cyfarwyddyd erthygl 4, dyddiedig 5 o Fehefin 2025, ar gyfer y defnyddiau cynlynol. Newid defnydd o F3 F5 neu F6 a defnyddiau cymysg penodol. Newid defnydd o F5 F6 a defnyddiau cymysg penodol. A newid defnydd o F6 F5 defnyddiau cymysg penodol. Yn ddarosynedig i dderbyn cadarnhad y Pwyllgor Cynllunio Mynediad, bydd angen hysbysu'r rhai ar y prifwyr arnynt yn unol â gofynion gorchymyn cynllunio gwlad a thref. Felly byddwn ni yn mynd trwy'r yr un camau ymgysylltu yn eithaf ni blaenorol ac yn anfon llythyr allan i'r holl eiddo preswyl o fewn y parc. A'r trydydd argymhelliad ydy dderbynio'r hawl i'r prifwythredwr wneud unrhyw addasiadau golygyddol i'r hysbysiad os oes angen cyn bod ni'n ei gyhoeddi falle. Iawn, diolch yn fawr. Iawn, diolch i chi. O'r awnt, mwyn am gychwyn. Sylw gen rywun? Diolch gyntaf am y gwaith. Lwcus cael ei wneud. Diolch yn fawr iawn. Na waith. Ond ti'n ôl i hwn. A diolch am roed am o'n iaith da ni'n deall. No ffordd ddim yma. Diolch yn fawr iawn. Dwi'n waith modd yn dilyn o'n gos. Agree with that. Mynd arall? Joe, okay. Diolch, thank you. I'd like to reiterate that. I'm sorry if you can hear a drill. We're having a bathroom being fitted. It was really simple to read. Can I just ask a couple of questions or a couple of points? When looking at the planning, can each application be looked at on its own merit by looking at the housing need? So if an application comes in for a change of use to let's say a 5-bed, and the housing need is all 1 and 2, 3-bed, is that more likely to go through? Because obviously it's not an essential need for that area. And also, could all applications for a change of use be flagged up to local members and authority members so they can keep an eye on the type of applications that are coming in and those that are being accepted and not accepted? Thank you. Ie, o ran cadw, bydd yn broses hawdd cadw cofnod o'r ceisiadau fydd yn dod i fewn. Swn i'n gwneud trwy'r system ceisiadau cynllunio. O ran y pwynt cyntaf chi, o ran yr angen am dai, mae'r angen am dai yn cael ei ystyried pan mae'n geisiadau am dai o'r newydd. Yn amlwg mae'r angen yn cael ei ystyried at y gynnu. Dwi'n siŵr os fydd o'n mor faterol pan fydd y gais i drosi i leti gwyliau neu ail gartref, os oes ddim gwybodaeth am yr angen y math yno angen ar gael. Dwi'n gwybod hynna'n ateb y cwestiwn chi. It does, but it seems to make perfect sense because there's a direct correlation. Our decision has to be based on whether that particular house is needed in that area. Like I say, if someone's put an application in for a 5-bed, even if there's a large percentage of holiday lets already in that area, if a 5-bed isn't on the housing need, then there's no need to refuse that application. Whereas if it was a 1 and 2-bed, then there'd be more of a need to refuse the application. So is that going to be available, that information? Sy'n ni'n gallu, mae'r gwybodaeth yn ar gael o rhestru aros tai cymdeithasol a rhestru aros tai teg hefyd. Felly sy'n ni'n gallu cynnwys wybodaeth yna mewn unrhyw gais. Diolch, thank you. Ie, yn sicr mae hwnna yn ystyried berthnasol. Mae rhaid fod cael ei gyd allan hefo'r polisi eraill gan gymwys y canllaw cynllunio atodol sydd yn dilyn yr adroddiad yma. Ie, mae o'n ystyried berthnasol. Mynd arall, diolch yn fawr, Joe. Melys? Ie, wedyn. Dwi'n croesawu'r cama a'r adroddiad gwych, wrth gwrs. Yn yr adroddiad, mae'n sôn am y capacity o ran y gweithredu hwn. Ac yn amlwg, mae'n mynd i olygu dipyn mwy o waith. Pa mor ffyddiog ydyn ni bydd na arian ychwanegol. Mae'n reit amwys yn yr adroddiad, a dwi'n deall pam. Achos, os dwi'n gallu cael ei weithredu'n iawn, so hwnna'n gallu bod yn gam sylweddol beichus. Ie, dwi'n meddwl y gwir ydy, da ni ddim yn ffyddiog iawn. Ond mae o'n
yn oriannol yn amser eitha heriol i sawl corff ar hyn o bryd. Da ni wedi gofyn i Cyngor Gwynedd, oherwydd mae'n ardal peilot Dwyfor, mae'n arian do fewn fanna, felly dwi'n meddwl bod yna gyfleoedd yma ar hyn o bryd, ond o'n i barhau i monitro hynny i fel os mae'n gyfle, ac da ni wedi gofyn i'r Llywodraeth hefyd, ac maen nhw'n dall safbwynt ni, a maen nhw wedi dweud swn ystyried y beth, ond mae hyn rydyn ni heb cael un byd. Y gwir ydy hefyd, da ni'n gweud yn siŵr newid y goblygiadau o hyn, mae'n rhywbeth fodol newydd, dwi'n siŵr faint o gesiadau byddwn ni'n gweld, dwi'n siŵr faint o achosion gorfodaeth byddwn ni'n gweld. Felly dwi'n meddwl yn sicr am wel, na ni brau drio, ond os da ni'n cael un byd, byddwn ni jyst gweld sut mae bethau'n mynd a monitro'r sefyllfa os da chi'n derbyn y heddiw, pryd daw yn weithredu mis Mehefin. Iawn, Doris. Ia. Dwi wir yn poeni bod fi'n gofyn cwestiwn twp rwan, felly mae'n ymwneud cyn gofyn. Dwi'n cweit yn dallt yn iawn, os oes na di sydd wedi ddosbarthu yn 5-6 a mae o'n cael ei werthu, beth sy'n digwydd i'r dosbarthu na wedyn? Ydy'r 5-6 yn aros? Neu dwi'n diflannu unwaith mae o'n newid perchnogaeth? Dwi'n ddim yn siŵr iawn. Dwi'n mynd newid efo perchnogaeth. Mae'n parhau. Mae'n parhau bynnag ydy'r defnydd. Ond dydy'r cyfarwyddwr erthygl 4, mae rhywun yn dal yn gallu newid o ec 5 i ec 3 heb fod angen caniatâd cynllunio. So, yeah. Ond os dyn nhw'n prynu ec 5 yn ec 6, os di'r tŷ maen nhw'n brynu yn ec 5 yn ec 6 yn barod, bydd ddim angen cais cynllunio, mae'r parhau. Yndi, parhau. Dwi'n symud hefo'r person yn symud mae'r defnydd yna. Bynnag ydy'r defnydd ar y pryd. Diolch yn fawr, Tim. Jyst eisiau dweud, dwi'n 100% yn ôl i beth sy'n cael ei wneud efo erthygl 4 rwan. Dwi'n meddwl mae'n cam mawr ymlaen i ni, a mae'n bwysig iawn bod ni'n camu efo Gwynedd, neu fes yna trafferthio nhw'n ni a nhw o ran tai a berfydd tai. Dwi'n eisiau tynnu oddi wrth y trafodaeth heddiw, mae'n bwysig iawn bod ni'n trafod erthygl 4, ond dwi'n meddwl mae'n bwysig, mae hwn yn rhan o'r darn o'r jigsaw i datrys y broblem yma o tai, tai fforddadwy a tai bobl ifanc yn Eryri. Fysa yn licio rhywbryd yn ymwodol cael siawns i ni trafod sut pa camau eraill da ni'n gallu gwneud o ran tai cymdeithasol, sut da ni'n gallu wella ysblai o tai cymdeithasol a tai fforddadwy yn y parc, oherwydd mae yn broblem, does dim digon yma, a hyd yn oed os da ni'n gwneud hyn, fydd o'n helpu, ond fydd o ddim yn datrys y broblem i oed plant fi a pobl iau sy'n dod wedyn. Dwi'n cefnogol iawn o beth yn ei heddiw a dwi'n rhoi'n hynt yn ôl yn y 100%. Dwi'n meddwl mae'n ymwlydd efo yna fysgyd ni heddiw. Iawn, diolch yn iawn, Tim. John Pugh. Diolch yn iawn, ie, hwn di bod dda iawn, diolch yn iawn am y cyflwyniad. Bod yn blwyfol chydig, ond mae gennau gwbl o bryderau. Mae tai tymor a byr ar osod, mae lawer iawn i arallgyfeirio wedi mynd i holiday lets, short-term lets. Mae lot beth i cyrraedd y dyddiad, maen nhw wedyn yn cael eu clobr o'n lawer iawn yn ffermwyr ifanc sydd wedi arallgyfeirio. A oes rhyw modd i newid hynny i fod yn dau gwyliau a i fod yn gallu gosod ar tymor hirach ynglyn â hwn, achos dwi'n cael sawl un wel, yng Nghefn Gwlad, wrth gwrs, sydd yn pryderu am hwn. Peth arall ydy prisiau tai gwybod. Ydy prisiau tai ddim, maen nhw wedi gwybod chydig, ddim lot. Ond y drwg ydy, eto, ddim pobl ifanc, mae'n pobl ifanc, ni wedi gadael Meironydd. Does e ddim gwaith i Meironydd, mae'r household income llia yn Prydain Fawr. Felly, does e ddim gwaith, felly mae pobl ifanc ni wedi gadael. Felly, bobl sydd o'r rwan ydy pobl eisiau reiteirio. Wrth gwrs, mae pobl dod i Aberteifi eidio lle i reiteirio, maen nhw'n cael wedyn beth sydd wedi digwydd, mae o fwy o drafferth social services, mae package, maen nhw'n gwybod beth yw be maen nhw wedi gael, wrth gwrs, a wedyn, wrth gwrs, mae social services, mae Gwynedd Wan fod yn methu fforddio y social services. Felly, ella bod yn helpu'r achos yn un lle, ond wyt ti'n ei drwg yr arall. Mae fwy o gost ar Cyngor Gwynedd wedyn, os ydyn ni yn gwneud hyn. Pa maen nhw yn dau ail gartrefi mewn ffordd, dy'r gost na ddim yna.
Felly, ia, ddau na sydd gyda i bryder i gychwyn. Iawn, diolch yn fawr, John. Ti'n iawn? Oes, gathon ni gyngor yn ddiweddar ar y pwynt yma, dwi'n edrych at Geraint wan. Sori, ti'n cyngor gathon ni os mae yna amod cynllunio, jyst ar y pwynt cyntaf chi, John, lle Ie. dydwch mae yna ffarmwr wedi trosi eiddo i fewn i llety gwyliau, a mae yna amod cynllunio, mi fydd yna amod cynllunio ar hwnna yn ei gyfyngu fo i llety gwyliau. Os mae hwn yn e-bost eitha diweddar, dan pan dwi'n cweit yn gadar arno fo, ond dwi'n coelio bod hwnna yn cael ei eithrio o'r premium trethu y cyngor. Os mae yna amod cynllunio yn ei gyfyngu fo i llety gwyliau, byddwch yn ofalus o'r gwybodaeth yna, dwi'n mond llythrennol wedi derbyn y cyngor yma'n ddiweddar, ond Alla ti yr e-bost ymlaen i fi, achos mae bobl dwi ddim wedi gyrru, dwi ddim yn cael e-bost yna'n llaw i fynd at yn pobl ifanc i ddweud, wel na, dio ddim yn ffeithio. Gyda copio hwn. Ie, fedrwn ni gadarnhau y sefyllfa i chi yn ysgrifenedig, John. Ie, mae'n anodd i bod gyddogi o'n sef yw hwnna wedi cael ei Na, dwi'n meddwl mae'n bwysig bod ni yn sgwennu at chi i gadarnhau hynna, ia. Felly, fi'n iawn i hynna. Ie, oce, iawn. Yn ail pwynt nôl. O, sori, grai pwynt, sori. Beth y drael pwynt, sori. Diolch, John. Yr ail un oedd, prisiau tymor tai gwpa. Ond does ydy'n gwaith i bobl ifanc yng Meirionnydd, maen nhw wedi gadael Meirionnydd nôl ewch o'i dad am waith. A wedyn, wrth gwrs, pwy sy'n prynu'r tai ydy hen bobl sy'n eisiau reiteirio, mynd i Aberdyfi lle bendigedig i reiteirio neu di ddysgolwi, maen nhw'n dod i reiteirio, wrth gwrs, mae wedyn maen nhw'n eisiau package, hefo y cartref ac ati, wedyn mae o'n fwy o gos, mae Cyngor Gwynedd yn gwyddo'n barod, ond nhw'n methu fforddio rwan y package i'r hen bobl. Wel, os di wedi rhoi fath eto, mae o'n mynd i wneud yr gost i Cyngor i godwyn mewn rai llefydd, a llawer iawn i Ia, fydd ni edrych ar hynna, John, mae'r adolygiad y cynllun datblygu lleol eleni, fel da chi'n gwybod. Mae rhaid i ddweud, di'r sefyllfa ddim yn hollol glir. Fel da chi'n gwybod, mae yna nifer, jyst fel enghraifft, mae yna nifer o swyddi jyst yn y lle yma, lle da ni'n mynd allan i hysbysebu, a da ni'n methu llenwi swyddi, so dio ddim, mae yna gyflenwad swyddi yna, ac dydyn nhw ddim yn cael eu llenwi gan bobl ifanc ac yn y blaen, felly mae'r berthynas yn wrach, dio ddim yn hollol syml, ond mae hwnna'n yn rhywbeth fedrwn ni edrych arno fo fel rhan o adolygiad y cynllun eleni. Iawn, diolch yn iawn. Brad. Thank you, Chairman. I'd like to reiterate the comments about the work that's gone into this, as it's a huge piece of work, very clear. Also, I would support Tim's comments and John's about the need for considering the wider implications as we go forward, and how we encourage the retention of people in the area with other mechanisms. However, having said that, the costs are something of concern, but I don't think they should be of concern enough to stop us moving forward. And the reason I would say that is that planning is one of the clearest mechanisms and tools that we have in terms of influencing the way that we protect the qualities of the national park, which includes, of course, the culture and the language. So I would wholeheartedly support that we introduce Article 4. Yeah. Article 4 yn glir yn mynd i warchod i'n gymunedau. Yn sgil, yn Brian newydd ddweud, dwi am cynnig yr argymelliad yn ei gyfarwydd, sy'n hapus i bawb bod yn gefnogol efo fi. Diolch, Iwan. Edgar. Ia, mae hwn yn un o'r pethau, wel, y peth pwysica sydd wedi bod yn y parc nhw, cos mae'n mynd i stopio cael fwy o dai ha. Dydy pobl ddim yn mynd i werthu tu werth 4 miliwn am hanner pris a fydd pobl lleol yn beth o beth bynnag. Maen nhw'n mynd i werthu nhw, os ydyn nhw methu fforddio i gadw'r tŷ, maen nhw'n mynd i werthu nhw bobl sy'n fwy o bres na nhw. Mae bob math o beth yn dod i fyny, yn dweud, o, fydd y siopa'n colli, fydd y tai bwyta'n colli. Mae pobl sydd yn ei holan yn gorfod byw wedi, ac yn bitar y fath, so dydyn ni'n bwys. Ond mae o'n bwysig ar gyfer pobl ifanc o fewn y parc.
a mae isio ffermwyr a bobl eraill sy'n o dir lle fysa ni wedi adeiladu tai fforiadwy o fewn y parc. Fod ymlaen. A dyna ffordd da ni'n mynd. Be da ni'n mynd i wneud ydy wneud be mae'r tai ha di wneud i bobl leol. Da ni'n mynd i foddi'r tai ha efo tai i bobl lleol fel fydd gyda pob dydd. A wedyn fydd y canran o dai ha yn llawer is o fewn y gymuned. A wedyn, mae chi gofio, mae isio cadw bobl lleol, mae gadw'r ysgolion, mae ffigur ysgolion yn mynd lawr rwan a mae rhai llefydd yn fwy na'i gilydd. A fydd yna gau ysgolion eto os na fydden ni'n cael bobl ifanc i fyw o fewn y parc. A dwi'n meddwl bod o'n bwysig iawn bod hwn yn cael ei basio i hiw. A swn i'n licio, tha Ifan dweud, i weld o'n cael ei basio unfrydol. I nhw'n gwybod bod ni o ddifri ar beth ni eisiau gwneud o fewn y parc ar gyfer pobl lleol a cadw yr iaith Gymraeg i fynd o fewn y parc. A dwi'n eilio'r cynnig, diolch yn fawr. Iawn, diolch yn iawn. Anwen. Diolch, y cadeirydd. I fod yn glir, dwi yn croesawu hwn ac yn cefnogi wrth gwrs. Mae yna dipyn o rei sydd efo tai ha di gofyn i mi, ydy o yn dod yn berthnasol iddyn nhw. Dwi'n dweud na, da chi'n di ha'n barod gan yn cyfri, a dwi'n iawn yn hynny'n dod o. A hefyd, oedd John Pugh yn sôn beth efo tai gosod, wel un sy'n gosod tŷ, da chi'n gael gosod am 182 o ddornodiad, dwi'n meddwl, i fod yn gymwys i beidio talu treth. Da chi'n cael ffurflen gyn y swyddog brisio. Ond os ydych hynny ddim byd erthygl 4. Nag oes. Hefyd, fydd hwn, pan mae yna gais yn dod i mewn i drosi tŷ di ha. Fel da ni fo amod 106, da ni'n rhoi caniatad nes ydyn nhw wedi arwyddo amod 106. Fydd hwn rhyw fath, fydd caniatad ddim yn cael rhoi nes maen nhw'n arwyddo bod nhw'n ddigon, bod nhw'n ymrwymo i dedwch un o'r amodau yma. Bydd hynny'n dod i mewn iddo fo. Dydwch chi rywun yn dweud, o na, dwi eisiau trosi'n tŷ, ond dwi'n mynd dwi'n mynd bodlon efo ec 5 wrthyn ni. Mae'n dibynnu hefyd, faint o dai ha sydd yn yr ardal yn barod yn dydi. Chi, mae yna dipyn ffordd codau, da chi'n gwybod, da chi'n gallu gweld nhw. Oes o'n y datbl yma. Ond dyn nhw garo arwyddo i ddweud bod nhw yn bodlon. Os gyda'r fewn sydyn, dwi'n meddwl ar gweithredu erthygl 4, dwi'n meddwl bydd yna ddisgwyliad bod ni yn cael cytundeb 106, oherwydd os da chi'n newid defnydd presennol o dydwch o ec 6 i ec 3, bydd yna ddim angen cytundeb 106 yn yr achos yna. Felly, dwi'n gweld bydd angen cytundeb 106 efo ceisiadau newid defnydd. Da ni wedi gael o un cais yn dyffryn ar dydwydd o, am dryddyn mawr do. Do, oedd hwnna'n achos pymach wahanol i byd i'r achosion gewch chi trwy erthygl 4, oedd hwnna'n cael i drosi eiddo gwag i defnydd ec 5. Sorry, defnydd ec 3. Ec 3 oedd o'n de? John, dwi'n meddwl mater o'r wybodaeth os fydda, os rhywun yn newid y defnydd heb efo hwnna'n mynd caniad tal. Mater o'r wybodaeth cynllunio, dwi'n meddwl. Metach na, wytyn y 106. Iawn Anwen? Iawn, diolch. Diolch, sori arall? Dwi'n gwybod beth, dwi'n teol yn gosod i di i rywun lleol. A lle mae o'n di mewn i fi? Ni o'n. O'n nhw'n ec 3. Ec 3, ia. Tŷ Braswyl, so ddim gwahaniaeth i'r defnydd. Na, diolch. Mynd arall? Dwi'n gwestiwn nes ynw. Sa does, mae'n gynnig ag eilydd, Elfed i gynnig Edgar di eilio bod ni yn derbyn erthygl 4 yn ei gyrnswd, ia? Ifan yn gynnig. Yr elfed arall. Ar y beil. Iawn, pawb ddangos o dechio blaid, dwi'n sgwylch chi dda.
Sa rwy'n yn erbyn? John yn erbyn. Ie? Iawn. Sy'n ni gen i bron yn ymwydol o hwnna. Diolch yn fawr iawn i chi. So ni ymlaen felly i'r un pump. Dalen 188. Llaniad cyfuniad todol arall a newid defnydd o'r byd gartref. Mae'r gartrefi a peti gwylio tynodau. Geraint o'r eia? Ie, nai. O, sori. Diolch yn fawr iawn i chi. Ia, felly mae'r eitem yma yn trafod yr canllaw cynllunio atodol draft ar gyfer newid defnydd o'r prif gartre, ail gartre a sicrhau tymor byr. A fel gwelwch chi o'r adroddiad blaen, roedd yr ail eitem yma yn ddibynnol iawn ar y penderfyniad y Pwyllgor i gymeradwyo'r cyfarwyddyd erthygl 4 neu gillio, ac i gael ei ystyried yn hellach ei byddai'r Pwyllgor yn cadarnhau. So, gan bod y Pwyllgor bellach wedi cadarnhau y cyfarwyddyd, lle elfen bwysig ar gyfer gweithredu yr cyfarwyddyd erthygl 4 yw paratoi'r penodol cynllunio atodol i roi arweiniad pellach ar sut i gymhwyso'r polisïau yn cynllun datblygu lleol wrth ystyried ceisiadau cynllunio. Gan y bydd yr erthygl 4 yn dod i rym ar y 5 o Fehefin, roedd yn bwysig i'r swyddogion yn ati ddechrau meddwl a drafftio'r canllaw yma, i geisio ei gael o mewn lle erbyn fydd yr erthygl 4 yn dod i rym felly. Felly pwrpas y canllaw ydy ddarparu canllaw i gynorthwyo unigolion sy'n cyflwyno ceisiadau cynllunio ac i swyddogion cynllunio ac i chi fel aelodau'r parc i benderfynu ar geisiadau cynllunio sy'n ymwneud efo newid defnydd. Fel ydych chi'n gwybod yn barod, pwrpas y cyfarwyddyd erthygl 4 yw sicrhau gwell rheolaeth o stoc dai Eryri, atal unrhyw leihad pellach yn y tai sydd ar gymunedau lleol, a sicrhau bod mwynderau trigolion lleol yn cael ei gwarchod, ynghyd â gwarchod a chynnal cymunedau sy'n cynnig cyfleoedd i bobl fyw a gweithio ynddynt. Wrth baratoi'r canllaw hwn, ymgymerwyd ag ymchwil i nodi dulliau gweithredu tebyg sydd ar waith mewn rhannau eraill ar Deyrnas Unedig. A fel mae'r canllaw yma yn ceisio mabwysiadu dull arfer gorau mwyaf priodol trwy osod troswy o ailgartrefi a llety tymor byr ar osod. Mae'r canllaw yn gosod troswy o 50% fel trothwy addas lle mwyn rheoli'r niferoedd. Dyma'r trothwy sy'n cael ei ystyried yn briodol ar hyn o bryd. Os cael y canllaw drafft yma cael ei gymeradwyo, bydd yn gynghoriad cyhoeddus o 6 wythnos. Yn dilyn y cyfnod ymgysylltu, bydd angen adrodd yn ôl ar yr holl ymatebion dyn ni'n derbyn ar hwn ac i adrodd yn ôl i'r Pwyllgor yma cyn i fabwysiadu fo fel ystyried gynllunio berthnasol. Felly'r argymhelliad ydy i'r aelodau heddiw i drafod a chymeradwyo'r canllaw cynllunio atodol drafft ar gyfer ymgynghoriad cyhoeddus, yn ddarosynedig ar unrhyw ddiwygiadau dych chi fel aelodau yn ystyried sydd yn briodol lle. Felly hapus iawn i dderbyn unrhyw sylwadau sydd gennych chi ar y cynnwys y canllaw yma ac ar y safsgwyd 50% hefyd. Iawn. Diolch i chi. Dwi'n sôn gen rywun? Could I ask a question about the 15%? I'm not quite sure how that guidance applies it, so I may not have picked it up finely enough in the document. Mae'r canllaw 50% os ysyn gais cynllunio yn cael ei roi fewn ar gyfer trosi defnydd i digwyliau neu ailgartre. Os ydy'r troswy dros 50% mewn cymuned, felly fysa'r cais yno yn cael ei wrthod. And below 15%, is it then assumed, all things being equal, it would pass?
Bysa, mae ystyriaethau eraill yn cael eu cynnwys yn y canllaw hefyd. Fatha ystyriaethau bwynderau lleol ac ati hefyd. Ond ia, dyna'r trothwy sy'n cael ei gynnig o hyn. Wel, diolch yn fawr. Felly, ydy bosib i ni gael figyrau? Mae bob parc cenedlaethol yn cyfeirio bod i tai yn dipyn gyntaf yn y parc hwnnw, nag yn y siroedd yn. Mae'n fath o'n hyn. Os yw'n gael wybodaeth yna, i ddod yn ôl at erthygl 4 ar conflict parks yma. Mae'n bosib, mae'n bosib i gynnal i 10%. Gan i weld beth yw'r ffigurau, ia? Ie. Gofyn drafodaeth yno. Ie, dwi'n mynd i rannu ffigurau efo chi heddiw. Mae Geraint cael ffigurau at ei gilydd o ran mae prisiau tai o fewn y parc yn uwch wrth gymharu efo Gwynedd, mae'r prisiau tai fewn y parc 15% yn uwch na Gwynedd a 10% yn uwch na Conwy. A mae'r fath yn bob un gwledydd Prydain. Ond di hwnna ddim yn gymhariaeth uniongyrchol mewn ffordd nag da ni'n siŵr beth da ni'n cymharu o ran y fath y dau sydd yn y parc, y fath y dau sydd yn Gwynedd neu Conwy, os da chi'n gallu feddwl. So da ni'n siŵr heb wneud gwaith pellach, fydd gwaith, os mae yna tŷ yn y parc a mae yna tŷ tebyg iawn yn Gwynedd, be fydd y gwahaniaeth yna, mae'r berthynas yn amlwg yn un cymlaeth efo, mae eisiau pyn bach o ofal wrth dehongli ffigurau yna. Mae'n bosib i ni edrych yn drefnach ar y fath o daith detached, semi-detached ag ati yn y ffigurau y land registry. Fedrwn ni fel pryd mae'r canllaw cynllunio todol yn cael ei ymgynghori yn yr wythnosau nesaf yma, os mae'n cael ei gymrydwyo heddiw, fedrwn ni dan bellach o waith fan os da chi eisiau gyflwyno hwnna fel rhan o'r ymgynghoriad. Diolch yn fawr. John Pugh. Ie, diolch yn fawr am tai ha, ond dwi'n sôn o rhywbeth arall, mae cymdeithasau tai wan eisiau gael 10 tŷ mewn pentre, lle does dim o'r angen gen y bobl lleol eisiau nhw. Wedyn maen nhw wedyn yn tynnu bobl o'r trefi eraill i fewn i'n pentrefi. Mae'n enghraifft, bod hwnnw, mae'n dod o blaen eraill. Ond pryder dwi, a os ydy rhywbeth fedra ni wneud i rwystro hyn yn y pentrefi yn y parc, achos mae hwn yn gallu fod yn broblem hefyd. Codi tai fforddiadwy a ddim yr angen lleol i ddod yna, ac wrth gwrs mae bobl yn dod o'n trefi ni, ac wrth gwrs wedyn maen nhw yn mynd i newid yn pentrefi ni o fod yn naturiol Gymraeg i fod i beidio bod mewn ffordd. Mae hwnnw'n bryder hefyd. Dwi'n bod o ddim yn tai a, ond eto mae o'r un bryder ysgydda i. Iawn, diolch John. Mae'n ateb i fanna, a dwi'n teimlo ffordd anghywir efo Botwnog. Mae o'n erbyn tai fforddiadwy y Botwnog am bod y bolio yn dweud, un cynghorydd yn dweud, treich ydi ddirwyn o, a dim ond 4 person angen tŷ yn Botwnog. Ond cerwch chi i'r ward i gyd, oedd dros 30 angen tŷ yno. Bydd o'n ffosog am yr uniol dan. A tai fforddiadwy di rhain, hyd yn os nhw ddim yn siarad Cymraeg, ac yn bobl di-Gymraeg angen tŷ hefyd yn dweud. Ifo. Ie, diolch yn fawr. Ie, dwi'n croeso yn y bapur dod o'n blaen ni, ond beth sy'n anodd ydy bod ni'n sbio ar yr un matrix ym mhob un Conwy, Gwynedd a'r parc hefyd, ynde. Cael rhyw debyg sydd drwad. Wneith hynny roed beth gwerth, gwybodaeth gwerth i ddefnyddio yn y blaen. So dwi yn edrych ymlaen at gweld hwnna. Diolch. Edgar. Cyn fi ddweud, dwi eisiau gofyn cwestiwn gyda. Be di'r ffigwr drwy'r parc i gyd? 17.4 dwi'n mewn Geraint, ie? Di'r ffigwr ar gyfer... Ydy be, sori? 17.4%. Ydy be? Ydy'r canran ailgartrefi a llety gwyliau ar gyfer ardal parc. I gyd? Ie. So, os yn 15%, da ni wedi pasio ar gyfer y parc i gyd. So, fi na ddim tai pan hefyd. Efo yna bo. Na, mae pob ardal, mae'na ardal lot yn is, mae'na un is yn 15, so mae'n amrywiaeth mawr dros y parc. Iawn, pam ddylai hynny'n ei gwahaniaeth?
Ond cyfro'r parc i gyd, a mae 17% o fewn y parc yn 2A. Ie, os ydyn ni'n cymryd canran na'r arweiniad, na lawer iawn o'r daloedd sydd dan 10%. O 2A fel hyn, no mae rwan de. Na'r lawer arall dros 10%. Ie, so'r atab ydy, geith rhywun 2A yn lylicith o, a sôn bod o dan 15%, nes sydd wedi cyrraedd 15%. Dyna di'r egwyddor fan'na. Ysgol gynnig yn y canllaw, ie. Da ni'n meddwl hynny'n iawn? Wel, dyna ni sôn am, dyna lawr i 10%, sydd yna lleihau edrych yn gael ei weld nes ymlaen. Di'r 15% a diolch yn jyst yn arbitrary, mae o ar gyfer, mae yna reswm penodol pan mae hwnna di dod. Ie, 15% o edrych ar beth sy'n digwydd yn llefydd eraill. Ie. 15% sydd yn cael ei ddefnyddio ar mewn llefydd eraill. Ac yw'n ar wahân i dim ond y Gwynedd neu dim ond llefydd eraill hefyd? Llefydd eraill yn yr tîd o'r edrych. Mae'n ardaloedd yn Lloegr, ond sy'n dweud 20%, mae hwnna di selio ar y cyfrifiad sydd yn cynnwys bai gwag ag ati, sydd bach, so mae'n cynnwys fwy. Ond mae yn fras iawn yn gyfatebol i tua 50%, os da chi'n tynnu hyn allan. Dyna be yr ymchwil dwi wedi casglu. Enghraifft, Cyngor North Umbria efo polisi 20%. Os oes yna gymuned efo dros 20% o tai sydd ddim yn cael ei ddefnyddio yn barhaol, mi wnawn nhw wrthod. Mi wnawn nhw roed amod yn dweud bod rhaid o fod yn primary residence. Ond mae hi'n wahanol yng Nghymru, mae'na iaith yma'n does. Dwi'n ffeithio'r iaith Lloegr, mae'n ffeithio fan hyn. Ie, jyst gofyn ehangu ar hynny. Faint ardaloedd yng Nghymru ydych chi wedi sbio ar? Os ydych chi'n gwneud comparative analysis, mae eisiau gwneud yn perthnasol i'r iaith a'r diwylliant, yn does? Does dim llawer ardaloedd yng Nghymru yn gwneud hyn ar y fwyd. Mae Gwynedd efo canllaw cynllunio atodol yn cynnwys 50%. Dyna'r unig enghraifft sydd ar hyn o bryd. Does dim llawer o polisïau y primary residence yng Nghymru ar hyn o bryd. Iawn, so mae yna bolisïau i dy wlad sydd yn rhoi yn edrych ar ôl beth yw'r term edrych ar ôl pobl lleol. Iawn, beth nhw lawr. Lost translation. Ni sydd yn gweithio. Dwi'n gweithio wan? Nine all roll. Do you want me to switch over, Brian? Yeah, switch over quickly. I can hear you. Yeah. I think the battery's gone on these or something. All right. I can hear you as well. Dwi'n gweithio wan, os pan dwi'n siarad wan, dwi'n gweithio. So what? Hwn di'r toriad, ie. Sorry, gael recordio gyda llaw. Sorry. There's no lights on. Yeah, thank you. Yeah. Diolch yn iawn. Okay. So rwy'n isio siarad? Dwi'n dod, dwi wedi cychwyn. Mae policies o gwmpas y wlad, St Ives, lawr yn y Gower, sydd yn fwy o local connection. Faint o ardaloedd ydych chi wedi sbio ar i wneud yr comparative analysis? Mae'r gwir efo polisi safle eithriad am gyfer tai newydd sydd efo polisi preswyl. Does am trothwy o hynna, mae'n jyst yn dweud rhaid i hanner y tai fod yn bwriadu, mae rhaid hanner y tai gyda cael amod prif preswyl.
Yng Nghernyw, dwi wedi cael cyfarfod efo cyngor Cernyw ei neighbourhood, mae yna nifer o neighbourhood plans yng Nghernyw. Mae 17 gyda polisi prif breswyl ar gyfer anheddau. A does dim trothi, maen nhw jyst yn deud, mae rhaid i, os mae gymuned eisiau hynna, mae rhaid i pob tŷ newydd cael yr amod prif breswyl. Dwi'n meddwl sef angen dipyn o craffu i weld pa fath o dros canranau maen nhw'n defnyddio, achos dio ddim yn glir iawn, maen nhw jyst yn deud bod rhaid i pob yr ardal gyfan, bod rhaid i pob tŷ cael yr amod. Ar ôl mynd drwy broses o mabwysiadu neighbourhood plan. Sydd y sgwrs yn wan, di Cymru meddwl neighbourhood plans tebyg, a sydd yn Lloegr mewn broses wahanol. Oce. Diolch yn fawr. Cwestiwn? Ia. Ar ôl gall am y cwestiwn. A ni lawr ar un arfordir i Llandudno. Mae gennym ni erthygl 4 yma wan sy'n yn dechrau am wyth Mehefin, a mae gyda'r cyngor Gwynedd yn barod. A ni'n lawr i Llandudno wan, a o'n i'n darllen am stad newydd sy'n cael ei adeiladu yna. Ac oedd ar un o Leeds, dwi'n meddwl, wedi prynu y tŷ cyntaf o'r plan. A munud oedd i'n darfod, oedd o ar y tamandau bod o ar gael Airbnb i ddal 12. Mae'n cael agos yn mynd i nofio, gyda'r barbecues gyda nos o felly un y llall, a stad ydi hon. Os o'n i'n prynu tŷ ar y stad yna byth de. Os ydych chi'n cael hynna efo wahanol bobl, ella ddwywaith wsos, am wsos gyfan, rhwng 2 flwyddyn. A dyna beth da ni eisiau basio, a dyna beth ni'n gwachad efo, pan mae rhywun yn gwerthu tŷ ha i rhywun arall de. Mae'n gwybod beth ni'n neud am hynny. Wel, mae o digwydd yn Cymru Cymraeg yn y balad. Ydy. Mae eisiau fod yn ofalus beth da ni'n neud efo'r hyn y cant ma. Just ar y pwynt yna, rwan mae'r erthygl 4 yn weithredol yn yr eri, a mae rhaid ei cais cynllunio fewn i newid tŷ o FDN. Mae'r effaith ar wyndera ymdogion yn ystyried cynllunio. Felly, hyd yn oed da ni wedi dweud heddiw, os mae y tŷ o fewn ardal lle mae o dan y trothwy, a mae'r egwyddor o dderbyn y cais yna, ei ganiatau'r cais yna, gall na fod ystyriaeth y cynllunio perthnasol eraill. Felly, os mae'r tŷ wrach yn dŷ mawr, fel ydych chi'n sôn, fan yma 12 o bobl yna, a wrach dio ddim yn ardal sydd wrach yn addas ar gyfer llety gwyliau, oherwydd newid a pobl mynd a dod a sŵn a partis ac yn y blaen, gall hwnna fod yn ystyriaeth cynllunio. Felly, hyd yn oed os mae o dan y trothwy, efallai bod yna resymau, a dylad i bwysleisio mae'r egwyddor yna, bod ni'n hapus efo'r egwyddor, ond gall yna fod ystyriaethau eraill, efo bob cais ar ei heidiant fel da ni o hyd yn dweud. Felly, wrach bydd yna materion eraill sydd yn... Mae dyna ni'n codi, bod eisiau ni'n neud sap o gynny'n amodau ar gyfer beth fel hyn. Iawn, diolch. Thank you, Chairman. I'm content we take the advice on the threshold as it stands at the moment. Presumably, though, that doesn't preclude in the future, because this is in the guidance document, that in the evidence of experience of its application, we feel that we haven't made that judgment correct. There is an opportunity, I don't know, in 3, 5, 10 years or whatever, to revise that that threshold and the way that it's applied. Because at the moment we're a bit in the dark about how it's going to work out in practice. And presumably that wouldn't preclude in the current or future revisions of the local development plan, other policies that might be related to what Eva was talking about, local residency or whatever. So I don't think those concerns as we stand at the moment should impact until we begin to see how this emerges in
I don't know, couple of years' time. Yeah. Just sydyn nhw'n wrach dau beth yna, yn amlwg, mae'n ymgynghoriad o'n blaen, ac mae hwn yn dod nôl ar ôl cyfnod o 6 wsos beth bynnag, felly os mae yna dystiolaeth pellach neu angytundeb, so mae'n gyfle i ni ail dechrau trochi eto mewn 30 wythnosau. Ond ia, ar y pwynt mae o'n hawdd, mae o'n gymharol hawdd adolygu canllaw gynllunio atodol wedyn ni'n neud o fewn blwyddyn os dio ddim yn gweithio. Os da ni'n gweld bod y trothwy ddim yn gweithio, mae'n eitha hawdd newid y trothwy mewn canllaw cynllunio atodol wrth gymaru efo polisi yn y cynllun datblygu lleol, lle mae'n anodd iawn newid rhywbeth un o'r ddau. Dwi'n just dilyn i fyny ar beth mae Brian di dweud. Edrych ar yr appendix B yma, ar y canrannau o tai, sy'n tai ha neu tai rifrentio'n ymwyl y fyr. Mae'n amlwg, mae'n lleiafrif efo dipyn mwy na 50%, ond mae'n just o dan hanner efo llai na 50%. Os fysa hein i gyd yn mynd i fyny 50%, a mae'n hebyg iawn, fysa hwn yn golygu llawer mwy o tai ha, tai rentio tymor fyr yn y parc. Pan ydych chi'n dod o rhywbeth newydd i mewn fel hyn, mae'n wastad risg fod yn intended consequences yn dweud, a mae rai o'r llefydd a sicr fydd hwn yn digwydd, fydd rai o'r llefydd rwan sy'n yn godi oherwydd pobl yn weld, os dwi eisiau tu ha, neu yr un eisiau tu i rentio fi Airbnb, dyma'r lle i fynd, ac ai caniatâd cynlluniad, a dwi'n deall hynny. Felly, be dwi'n dweud yw, cytuno mae da clwb efo John dweud, ond dwi'n meddwl ddylsyn ni fod yn o'r llygad eryr ar y holl beth yma yn y tymor fyr i wneud sicr bod na ddim newid tymor fyr yn y sefyllfa yma lle mae pobl yn weld dyma'r ffordd i mynd i mewn. A felly ail ystyried y peth mewn flwyddyn i weld beth yw'r impact, sut mae'r newid i bod os oes yna newid o gwbl. Oherwydd bys i'n mynd licio ni'n cael y sefyllfa lle da ni wedi gwneud y waith da yma, a mae allai o'i tîm wedi gwneud job ffantastig ar hwn, a wedyn mae'r rai o'r cymunedau yma yn arbennig y rai ar y llechwedd gogleddol o'r Eryri yn cael llawer mwy o tai yma i mewn i'r ardal a'r impact mae hwnna'n gael ar y cymunedau yma. Diolch Tim. Ie. Jyst yn dilyn o hynny, mae hynny rhywbeth rhaid i ni bod yn wyliadwrus iawn yng Nghonwy hefyd, a daroedd fel Llarwst ar ffin y parc. Ac ie, mae hwnna'n rhywbeth, da ni yn edrych arno fo'n dydan ni fod yn monitro hynny, achos da ni ddim isio, yn union fel ti di sôn, Tim, yr un peth ddigwydd yng Nghonwy. Iawn, diolch yn fawr. Jonathan? Wel, yn Conwy, mae'n bwysig, mae cyfathrebu'n bwysig fan yma hefyd, oherwydd mae yna, fel ydych chi'n gwybod ni, mae yna ambell i gymuned lle mae'r ffin y parc yn drwy'r pentra, felly mae'n bwysig bod pawb yn glir beth yw'r polisi sy'n berthnasol i nhw, felly mae cyfathrebu'n bwysig iawn wrth ni weithredu. Diolch, beth ydy'r godi os di Conwy yn mynd yn wahanol, wedi wneud o'n hyn, tai ochr le, mae'n amod yn ddim ochr yma, i'r stryd. Felly ni'n Conwy wedi. Ifor Straw? Dafod, mae fod y ben di symud o'n i'n rhywun Iawn, sefyd arall sy'n dweud rhywbeth? Neu gai gynnig? Yw ffordd ni gilydd? Edgar? Cynnig y cynulliad. Eilydd? Newch chi ddangos, gwrdd chi dda? Os ydych chi'n cytuno gyda'r argymelliad? Ni mae hwnna'n lyfrydol, dydy. A dyna ni. Diolch yn fawr i chi. Dwi'n ymlaen wan. Cytundebau adran 106. Gilson Rhyd Taith. Rhif chwech gyntaf. Rhif chwech gyntaf. Sorry. Adroddiad perfformiad rheolaeth datblygu. Iona, ie? Ie. Pwrpas yr adroddiad yma ydy roi diweddariad i'r aelodau ar berfformiad y gwasanaeth rheolaeth datblygu o ran penderfynu a ceisiadau cynllunio. Felly mae'r adroddiad yma yn perfformiad a gwasan 1 a 2 ar gyfer y flwyddyn 2024-2025. Jyst i roed rhywfaint o cyd-destun ar y niferoedd o ceisiadau dyn ni'n derbyn. Dyn ni wedi derbyn 228 o ceisiadau yn ystod chwarter 1 a chwarter 2 blwyddyn yma. I gymaru efo 2 flwyddyn dwytha, dyn ni'n cael 209 yn ystod yr un cyfnod yn 2022-2023 a 198 yn 2023-2024. Mae hyn dans bod ni wedi cael
bod nifer o gesiadau wedi cynyddu blwyddyn yma ei gymaru efo'r 2 blwyddyn dwytha yma. Roedd trosolwg sydyn ar sefyllfa adnoddau presennol yn yr ardal. Mae'r tîm rheolaeth datblygu cynnwys 3 swyddog, 8 uwch swyddog cynllunio ac 1 swyddog cynllunio. Da ni hefyd efo 3 technegydd cynllunio ac 1 cynorthwydd gweinyddol rhan amser yn y tîm. Yn ogystal ag swyddog cynllunio cadwraeth adeiladig fforddau graddedig. Oherwydd absenoldeb salwch, yn anffodus, ni wedi bod cael 2 aelod o'r tîm yn sâl am chydig o fisoedd erbyn hyn. Da ni wedi cael help allanol gan ymgynghorwyr cynllunio sydd wedi helpu ni penderfynu rhai ceisiadau, ac mae swyddogion cydymffurfiaeth hefyd wedi bod yn helpu ni, yn helpu swyddogion rheolaeth datblygu i symud ceisiadau yn y blaen hefyd. Felly diolch iddyn nhw am hynna. Yn anffodus, mae'r swydd swyddog cynllunio amgylchedd hanesyddol wedi bod yn wag ers peth amser, sydd hefyd wedi arwain at y swyddogion rheolaeth datblygu yn derbyn ceisiadau am caniatâd adeiladau rhestredig yn ychwanegol at eu llwythi gwaith am cyfnod sylweddol dros y blynyddoedd dwytha yma. Felly, yn mynd ymlaen at perfformiad o ran targedu Llywodraeth Cymru, yr targed ydy penderfynu ar 80% o holl ceisiadau fewn 1 wythnos neu o fewn cyfnod esbonedig gytwynydd gyda'r ymgeisydd. Yr eithriad i hyn ydy ceisiadau sydd yn destun i asesiad ar effaith amgylcheddol, neu EIA. Mae gen i 16 wythnos i benderfynu ar heina. Mae'r 2 tabl sydd wedi cael gynnwys yn yr adroddiad dangos bod y penderfyniad ar y cyfan wedi gwella erbyn ar ail chwarter. Ond tra bod yr ffigurau dal i fod yn is-mar cyfartaledd ar draws Cymru, da ni'n hapus bod yna gwelliant wedi digwydd yn y 6 mis dwytha yma. Ac yn anffodus mae absenoldau staff wedi cael dipyn o effaith ar ei ffigurau a perfformiad yn anffodus. Tra sy'n ni'n licio jyst wneud y pwynt bod tra bod y ffigurau hyn yn danos sut mae'r awdurdod yn perfformio yn erbyn targedau llywodraeth, mae'n bwysig nodi dydi ffigurau yma ddim yn adlewyrchu wir llwyth gwaith y swyddogion. Mae lot o waith mwy na jyst yr penderfyniad cynllunio yn ei llwyth gwaith hefyd. Dwi'n hapus iawn i ddweud bod o ran apeliadau mae cyfradd gwrthod apel, lle ni efo gwrthod apel o 100% sydd yn ganlyniad ardderchog iawn awdurdod ac yn adlewyrchu ansawdd penderfyniadau awdurdod. O ran meysydd i gwella'n dyfodol, da ni wedi rhoi newidiadau ar gwaith ffordd da ni'n defnyddio'r system gyfrifiadurol, o canfod data. Da ni hefyd yn trio mewn lle gwell defnydd o ceisiadau am estyniad amser i benderfynu'r cais. Mae'r amser ychwanegol da ni'n gallu cytuno hefo'r ymgeisydd yn galluogi ni ddod â penderfyniad gwell yn hytrach na gwrthod na cael ansawdd gwael a rhai ceisiadau. Bydd hefyd yr ardaloedd daearyddiol, mae bob swyddog rheolaeth datblygu yn cael ei gwasanaethu yn cael ei hadolygu yn yr wythnosau nesaf, dwi'n gobeithio, gan wneud sicrhau bod y llwyth gwaith yn parhau i cael ei rhannu'n deg rhwng bob swyddogion. A wneud siŵr bod yna ddim bwysau gormodol ar unrhyw unigolyn sy'n gallu effeithio perfformiad y tîm ar y cyfan. Ac yn ola, da ni hefyd yn disgwyl gwelliant pellach yng nghyflymder penderfyniad a ceisiadau caniatâd adeilad rhestredig dros y flwyddyn nesaf gobeithio wrth mabwysiadu rhestr dilysu lleol ar gyfer ceisiadau adeilad rhestredig yn y misoedd nesaf. Felly, yr argymhelliad ydy nodi cynnwys yr adroddiad. Diolch yn fawr. Iawn, diolch yn fawr iawn, Fiona. Dwi'n sylw gen i. One question thing that stuck out to me was the
other than the fact it's a good report and the performance is obviously doing very well in difficult situations. I was wondering if we've got any feel for what has driven the increase in the number of applications, which is not insignificant, and whether we feel that's on an increasing trend or a blip. Does o ddim yn gwybod y pendant pam da ni'n cael mwy, i fod yn onest. Mae'n edrych fel bod na cynnydd yn enwedig yn yr 2 flynedd dwytha, mae'n amlwg bod na cynnydd wedi bod. Yn y dyfodol mae oedd yn teimlo fel bod na ar rhai amser oedd yr flwyddyn oedd yn distawach na'n gilydd, ond erbyn hyn mae weld bod y nifer oedd yn cadw dod fewn, a does o ddim esboniad clir pam da ni'n cael mwy, i fod yn onest. Iawn, diolch yn fawr, Tim. Just mod yn dweud i ddweud, o'n garchad ar ffigures gan eich ar y pels, mae'n arbennig o dda. Ac yn dweud bod ni'n neud y peth iawn a mynd yn ôl iawn. A dwi'n weld y broblem sydd gennych chi efo staff. Oes na unrhyw lle da ni wedi meddwl am gwella faint o staff da ni wedi. Dwi'n gwybod bach o dda yn dychrynllid o ddyn o'r pethau rwan. Os unrhyw beth da ni gallu weld am wneud dwi'n cymeryd bod y rhai o problemau straen meddwl ar staff o pethau fel yna. So gen i 2 aelod staff i ffwrdd yn sâl ar hyn o bryd. Ni'n gobeithio bydd ni'n cael nhw nôl yn digon buan. Na ddim dysgan pam ar y ffwrdd yn sâl, ond da ni hefo help allanol sydd wedi bod yn helpu ni. Wrth gwrs mae'n cymryd amser i nhw dal ymlaen ar ceisiadau sydd syrthio tu ôl. Da ni wedi gwneud ymchwil a da ni wedi trafod yn ddyfodol potensial o edrych ar y ffordd graddedig. Dyna da ni bod yn llwyddiannus iawn hefo un yn barod i llenwi'r ffaith bod ni ddim hefo swyddog hanesyddol. Da ni bod yn llwyddiannus iawn hefo hi, mae wedi bod yn ofnadwy o dda. So da ni'n gobeithio yn y dyfodol fod ni'n edrych am mwy cael y ffordd graddedig i llenwi unrhyw twg yn y dyfodol eto. Mae yn dod awr i ddim yn bodus. Diolch yn fawr. Rwy'n arall? Sa rwy'n cynnig bod yn derbyn? Bydd agos os gwelwch chi dda? Pawb o blaid? Wedi gario, diolch yn fawr iawn. Ysgrifennu ymlaen i llais o diolch chi o'na am yr adroddiad. Cytundebau adran 106 ar y gwybodaeth sy'n fan'na. Gareth 223. Jyst ar un cwestiwn cyffredinol, i gweld y dyddiad maen nhw wedi cael gyrru. Oes na amser penodol i ymatab i mae yna rei wedi cael ei gwneud ers ganol mis Tachwedd. Mae un ys diwedd mis Hydref. Os na hyn o amser maen nhw'n gael i'n ymatab? Mae'n cwestiwn i cyfieithu. Yn gyffredinol, mae'n amrywio. Mae'n afon geisin y cwestiwn. Mae'n disgwyl ymatab. Mae yna geisiadau yma hwn tu mawr, tir tu mawr Tolsarna. Wel, mae 2 flynedd rwan. Yn pan y cais i lawr, dydy. Wel, beth ni'n wneud, da ni'n atesu yn mesur cais yn y barod, yn os oes bod yn amlwg bod nhw'n litsgwyd traed, dwi'n gwybod sydd allan o'r lwyn o'r ymgeisydd, mae'n bod yn ôl gyda'n y gweithio beth hynny. Da ni'n gwrthod y ganiatad, neu gymhelliad i wrthod y cais yn ytrach. Mi nawn ni reit aml, fel mae Iwan wedi dweud, mae hwn yn gyfathrebu rhwng gyfreithwyr. Mae allan yn dwylo ni mewn ffordd rhwng cyfreithwyr ni a cyfreithwyr ymgeisydd. Mi nawn ni sgwennu atyn nhw ar ei rhybydd iddyn nhw, wrach 2-3 gwaith dweud chael mae hwn wedi bod ar y llyfrau, da ni'n disgwyl ymateb gan chi, am flwyddyn rwan sy'n chi ddiweddariad iddyn ni. Nid yw'n rhyw bwynt, da ni dweud, ond ia, mae Siwan yn rhaid o'n ddefnyddio nhw wedyn. Ond fel dy dweud, dwi'n mynd y rhydd rhwystredig gan ni'n cael papur yn ôl i'r pwyllgor bwythynnu. O weithio beth yma'n gymryd amser. Iawn, diolch yn fawr. Rwy'n arall ar hwnna?
Ag effaith, yn ymlaen felly i'r disgwyl gwybodaeth ecolegol. Gan ymwneud â'i naw. Disgwyl meddyliau'n gan yr asiant. Gwestiwn fan'na, yn sylwi. Gros i ddalen i ddau trigyn. Gwestiwn fan'na. Penderfyniadau wedi eu gwneud rwan. Tybed wedi cael ei atal. Daren ddau trigau. Yn sylw gyda fi. Gael gwybodaeth i hwnna. 233 yn arall. 234. Yn sylw, nad oes. Felly yn ymlaen, wedyn ni geisiadau wedi ei gwrthod. Eto gwybodaeth. Yw'r sylw gen rhywun ar hynna? Nad oes, ydyn nhw'n bod yn derbyn, a dyna ni. Wedyn mae'n ddau, mae'n dwy hel yn does. Ac nath gynta yma yn nythod i ddweud. Gael diolch i Jen am gweithio ar hwn. Y waith mawr iawn di bod yn hyn. Mae'n gymhleth iawn, dydi. Diolch yn iawn, ydyn nhw'n cwestiwn gerwyn ar hwnna. Mae o'n apel ddir iawn. Tegi beth ydych chi, achos mae'r cyflwr y lle ma'n da, mae'r ymgeisydd ma'n bod o'n cael gwneud be licis o. Ers talwm iawn. Ers talwm. Mae'n bryd wrth o fod ti. Oedd. Y waith tlod yn wedi hwn. Yn di'r staff yn llamaeth ydych. Rwy'n gwestiwn gerwyn? Os nad oes? Diolch yn iawn i chi. Dyn ni'n cael 10 munud o'n agor bisgedi yn dweud. Bisgedi? O, yn ôl. Sa'n ni'n gorfod yn ôl am i gyd yn gorfod. Gaflyn gwahanol. Fyny i oach, hyn gwir. Dros i eiddo o'r gael, dwi'n haffi llawn. Ie, wel dwi'n Fantastic, ie. Substantial, ie. Dwi'n dig ymwneud rhywun nawr o. So mae'n mor bedeg myna. Mae'n dderbynau o fynd amdano chi. Ond mae rhai yn y bresennol o'r gwaith. Iawn, ac yn O, ydy. swing beans. O dan y fforddiant. Ie, ie.
Dyna sy'n eisiau. Mae'n rhaid yn exams gen i fory yn y. O, croeso i'r parc. Diolch yn fawr i ti, Edgar. Mae'n lai yn byw. O, very nice. Ni'n gweld yn gilydd gymaint.